Rimchaksoahai changsatai gitalgipa video-na. Anga na·simangna da·si aganatabo, mi cha·e song·e, cha·e mesokatgen inemina. Ian anga mi cha·na am·engjok, start ka·engaha. Aroba ian do local mo. Ia ja·ping. Dakemina ia ong·jok do ki·ting. Jul song·ataijok mo. Unbaksana dal dongane. Unigimin joljol hai video-ko start ka·enga mo cha·aniko. Dal bijak chokchenga. Dalko song·emina. Ian do local-ko jul song·ataijok. Ja·pingko dang chone donataijok. Dal·e donjajok. Do cha·anode, local-ko cha·usa bilongen silgama ripengrang. Taste-ba ong·a aro, do local ja. Aro anga dakana, pangnan do cha·ode, ki·tingko cha·na man·a nanga aro. Ki·ting cha·na man·ausa do·o cha·a daknika. Unigimin be·enkode jekoba namnika, indiba main-de angni ki·ting. Ki·tingko cha·na mangtelaia, ki·ting cha·nade mo. Ki·ting cha·a man·ausa sik ong·a ian ki·ting. Do cha·a daknika aro, ki·ting cha·a man·ausa. China, china. Ia na·aba nimangmange nebe. Kantirong dakbo, sikdepetbo. Aroba like ka·emingna dakchakatbone. Bilong chojokne, ripengrang. Amba do cha·a ong·ode, local-ko do cha·e songe cha·bo mo. De, na·simangkon iena sakantikan mitela. Bye bye ne.